Croeso I Ffiliffest Ar-Lein, lle ni'n mynd I wneud marathon stream o gemau Gymraeg. Felly, ni'n mynd I ddechrau gyda Move. Mae Owain yma yn mynd I chwarae y dechrau. Nawn ni ddechrau gyda hwnna. So, ar hyn o bryd, falle bydd yr amserlen yn amrywio o amser I amser am resymau gwahanol. Ond gawn ni weld. Ni'n mynd I trio cadw at strwythur. Felly 10-11 move. Gêm gan mode. Wedyn, cwmni sydd wedi... Wel, maen nhw wedi lleoli yng Nghymru, yng Nghaerdydd. Wedyn 11-1, Destructivator 2, gan ddatblygwr o'r enw Pug Fugly Games. Wedyn ni'n cael bach o break am bwyd, 1-2, 2-4 wedyn, Pokemon Coch, cyfieithu gan Stephen Rule, a mae Kieran a Stephen Turner wedi ychwanegu cwbl o bethau at hwnna hefyd, so falle bydd nhw ar gael I ymuno yn yr audio chat hwyrach ymlaen. A wedyn 4-6 bydd mae Owain gyda'r gêm. Ti wedi lawrlwytho'r gêm am yn barod? Pa un nawr? Wneud coll, Master Reboot. Ie, rwy'n meddwl mae gael e rhywle. Brilliant. Ie, mae fyna. Brilliant. Okay. So mae wneud coll, sef Master Reboot, gan Wales Interactive. Fi'n credu nhw oedd y gêm consol gyntaf. Hefyd mae fe ar Steam, ond nhw oedd y gêm, y dablygwyr cyntaf I greu'r gêm I gyd yn Gymraeg. Felly, Master Reboot. A fi'n credu oedd e ar PS3 yn wreiddiol. Fi'n credu, erbyn hyn, mae fe ar y port i'r PC hefyd. So, wneud coll 4-6, cael break am bwyd 6-7, a wedyn gorffen gyda peidiwch cnocio dwywaith. A ni wedi wneud stream ar hyn o'r blaen, a wnaethon ni fe mewn VR. So, tro yma, ni'n mynd I chwarae fe fel yr fersiwn arferol. Just, achos, oedd... Mae dy fi'r PSVR headset, a fi'n gormod o... Wel, sa'n hoffi gemau ar swydd llawer, so, So, bydd hwnna'n 7-10. Felly, Great. So, ti'n iawn I ddechrau gyda move. Na I cael look ar sut ni'n edrych trwy stream. Fi'n just rhoi y game capture arno. Dyma ni. Ti dechrau'n gynnar bore yma. Mae gen ni coffees. Gloch. Oh gosh, ni ddim di arfer gyda'r mynd ar stream o'r gynnar a hyn. Fi ddim yn gwybod sut mae... Sa'n gwybod pwy sy'n neud a sa'n gwybod sut maen nhw'n neud fel arfer, ond mae hwn yn rhywbeth arbennig I ddathlu Ffiliffest Ar-Lein, sef gwyl blynyddol, menter cyffili, a yn amlwg mae pethau, os chi eisiau, mae pethau ar Facebook menter cyffili, fi'n credu mae Bronwen Lewis yn mynd I canu set, so gobeithio gyda bach o dyfeisgarwch a bod yn clyfar gallwn ni importo'r gig yna wrth I ni chwarae falle. Fi'n siwr, nawn ni gweithio fe mas. Mae Owain ar y ces. Fi ni'n ffain. Nes I galw Owain yn gynnar bore yma gyda panic llwyr fel, oh my gosh, beth os mae Owain ddim ar gael heddiw. Dyw hwn ddim yn mynd I edrych mor hyfryd a mae fe o ran y layout a mae chwarae teg I Owain, mae wedi wneud gwaith ffantastig o roi hwn gyda'i gilydd. Achos mae fe newid gwahanol i'r stream layout arferol. Mae wedi roi'r thing o Ffiliffest Ar-Lein, y logo, so diolch am fawr iawn am wneud yr overlay yma. Mae'n edrych yn great. Mae'n iawn rwy'n gael roi at y gilydd. Awesome. So... That's my menu move. Move. So, y stori tu ôl y gêm o ran sut
nes i gyfieithu'r gêm yma, ond y reswm oedd, blwyddyn diwethaf yn yr EGX, o'n i wedi mynd, naeth Owain gweld, oedd ti'n cyffroes am Cyberpunk, oedd e? Is ti i gweld rhyw, oedd rhaid arwyddo fyny? Neu cyfrestru ar gyfer hwnna. O, ti gyda Chris T! Dangos i bawb, ti'n gwybod mae'n gadael. Chris T Cyberpunk. Nice. Dyna yw un o'r gêm yma pawb wir, os chi'n gwybod am y gêm, yn cyffroes i sy'n dod allan. O, ti'n gallu dangos y figurine bach na? O, ie. Yr un Mae rhaid i ti ddangos i hwnna. Yr un Johnny Silverhand. Yeah, so... Let's newid y webcam. Ei, dyna fe. Wow. So, yeah, Johnny Silverhand yw'r prif cymeriad Cyberpunk. A Keanu Reeves. Ydy e? Mae fe mewn cymeriad ti. Mae'n beth di gair. Mae'n kind of like a companion ti, I guess? Okay. Ond mae'n fel mewn y pen ti. Helper. Okay. O, mae'n cool. Mae'n fel, herwydd mae'n mewn y pen ti. So ti gallu gweld e. Mae neb arall gallu. It's like his consciousness. Mewn dwi'n deall. O, da iawn. Rhywbeth fel hwnna. Gwych. Felly, sorry, nôl I move. O'n i'n teimlo, so os ti eisiau cario ymlaen chwarae, yna I cario ymlaen gyda'r stori o yr actual sut o'n i wedi dod I cyfarfod. Nes I ddanfon gwybodaeth I mocky mode, a fi'n gwybod mae probably bywyd datblygwyr yn brysur iawn, a probably mae post neu DM, y neges private fi ar Twitter yn cael ei colli ynglwm popeth. So, pan o'n I wedi clywed bod Games Talent Wales, fi'n credu, oedd y stondin, lle mae, fi'n credu, rhyw fath o thing lle maen nhw'n cymryd enillwyr transfuser. Os chi ddim yn gwybod am transfuser, mae transfuser yn cael ei noddi gan UK Games Fund, fi'n credu, lle mae datblygwyr sy'n studio mewn prifysgol datblygu gêm a fideo. Maen nhw'n cael cyfle I creu gêm mewn chydig o amser, a wedyn rhoi tuag at nhw'n cael bach o arian wedyn I cefnogi nhw I datblygu'r gêm, a wedyn mae'r enillwyr yn cael helpu datblygu'r gêm wedyn yn ariannol. Felly, o'n i'n ymwybodol bod mocky mode yn mynd i'r EGX, a o'n i'n meddwl, os dwi'n gofyn iddyn nhw mewn person, byddai'n gallu gweld llygad nhw os maen nhw'n mynd I cael diddordeb a nhw'n deall beth ni eisiau gwneud o ran cael gemau'n Gymraeg neu beidio. So, nes I cwrdd â Kevin, a sef prif datblygwr mocky mode, a oedd e'n keen iawn, so ar ôl hynny, oedd wedi danfon fi'r gwybodaeth I gyfieithu a eithon ni o fyna. So, mae'r gêm yma, mae fe'n cute iawn, mae fe'n syml iawn, a sdim loads o iaith, Gymraeg, ond yr iaith sydd yn popio fyny, mae fe wedi gyfieithu'r Gymraeg, a fi'n credu ni'n trafod gyda Stephen Rule ddoen, mae rhywbeth special ynglyn â gweld rhywbeth yn arddangos neu wneud rhywbeth yn eich iaith cyntaf chi, neu iaith chi'n gwybod. Mae'n anodd I esbonio'r teimlad, really, ond fi'n gweld fel rhywbeth special iawn, a gobeithio pobl sy'n gwylio heddiw a sy'n ail-wylio yn hwyrach ymlaen, chi eisiau gweld mwy o pethau, a, I falle bod gyda chi plant ifanc. Edrych, ti'n headband trwy hwnnw? Wel, rwy'n gwneud y holl levels rhain o blaen.
Pam nhw gyd yn 3-star. Yeah. Ond mae'n good though I bobl gweld, ti'n gallu trio curo eich sgôr ucha. I'm gonna plug a headset in man. Mae'n beep rhan fi. Beep beep. So yeah. So syniad y gêm yma yw chi'n hyrdio gwartheg I byrn o gwair. So bale of hay, byrn o gwair. So dyna yw, yn syml, dim byd mwy. A weithiau mae tarw yn dod I stopio chi. Ond mae'r gwartheg I gyd. Mae ffyrdd gwahanol o... Ema went really just trwy rhywbeth arno. O. Oedd e'n helpu gyda beth oedd y level y sign? Oh? Revenge just angen cael rhywbeth o'r desk. Okay. Sort of trying to blur background down now, mae'n edrych yn nice. Okay. Os chi'n gwylio nawr, os chi eisiau just dweud yn gyflym os sut mae'r sign yn swnio, neu os oes unrhyw glitches, achos mae'r marathon yma yn marathon, a os ni eisiau parhau gyda stream a bod yn dda, ni ddim eisiau fe bod neb wedi deall lefel. Lefel. Lefel! Hope am ni. Ready? Lefel. Gael ni gwybod sut mae'r lefel y sign yn sports Cymraeg. Gwybod beth yna. Mae hwnna'n rhywbeth arall sy'n eitha cyffroes sy'n digwydd. Mae Cymraeg wel, gobeithio, maen nhw wedi cael maen nhw wedi cael bach o arian I gallu cael tîm chwaraeon yng Nghymru. So, fi'n credu maen nhw dal yn meddwl am pa gêm maen nhw'n mynd I ffocysu ar a mae yna cwpl o bethau yn y reolau nid sign ar y home screen mae'n dweud level 4. Mae yna cwpl o bethau fel ti'n gwybod y bits lle maen nhw wedi dylunio mewn I fe. So dyw hwnna ddim da iawn am sylwi hynny. Rhys, ti'n person sydd yn angen perfeithrwydd a fi ddim yn beio ti. A fi'n credu, nes I ddweud wrth Kevin am hynny a fi di roi'r cyfieithiad iddo fe, ond sa'n gwybod os oedd e'n mynd I mewnbynnu achos fi'n credu oedd e rhywbeth I wneud gyda newid y gwaith celf. OCD. So mae'n fel... Pixeled, mae fe'n fel... Mae'n ddim yn actual text yn fel... Na, dwi ddim yn fel text code. Os fi'n ddim hyd yn oed yn gwybod beth fi'n siarad am. Fi'n gwybod sut I gyfieithu, ond codio pethau. Bydde Rhys a Theo wain yn gwell gwrs. 4 eiliad! Edrych hwnna 4 eiliad dros y... I'll dechrau. So fel ni'n dweud, cyn I OCD Rhys cymryd drosodd. A just tynnu coes. O cyda. Y pwynt yw, falle edrych ar cael tîm chwaraeon yng Nghymru. A dros yr haf bydd angen ffeindio... Wel, bydd rhaid nhw creu'r PCs gynta a wedyn gweld beth yw'r gêm maen nhw'n mynd I ddewis achos mae yna cwpl o opsiynau. Ni sôn am oedran, chweched dosbarth nawr. So mae Rhys di dweud League of Legends a Rocket League. Nhw yw'r
tiod, opsiynau gorau ar hyn o bryd. Dim Overwatch, mae di'r dweud. Dim Overwatch. I Overwatch fans yma. Rainbow Six Mae Siege. Owen yn Overwatch fan, fyddi fel, oh no. Ond... Heb di chwarae Overwatch am ages. Dwi ddim. A fi'n cofio wneud stream fel rhyw 2 mlynedd yn ôl. Falle, mae amser yn hedfan. Ti'n cofio? Yeah. Yeah. Rwy'n angen mynd nôl mewn I Overwatch. So League of Legends a Rocket League. So. Mae game wedi chwarae. Ydy e? Glitch yn y Matrix. O no. Be sy'n dda ddo, mae save... Torri fe. O, hwn yn de. Well, classic tech demo yw e, you know? Fi'n trio gwerthu gemau gyda fersiynau Cymraeg a mae'r game yn rhewi. Mae fe just yn clasur o beth. So, yeah. Nawn ni cael go arall ni. Wel, o le mae'n safio eich thing arbed. Yeah. Right. Oh, the coffee here is really nice. Mae'n sorry, go on. Sorry, mae'n bach o breakfast. Mae'n cael breakfast blend. Oh, right. Cwmni o Lloegr o enw Coffee Bean Shop. Mae'n fel menydd yn rhedeg efo teulu hi. Oh, fantastic. Roastery? Mae'n fel beth cael ei ganol? Roastery? No, sa'n siŵr. Mae'n neis. So, dwi'n fel gwneud nhw I order. Ooh. So, order nhw nhw'n roaster beans anfon nhw ar I fi. Ti angen mug fel hwn, boy? Yeah, dwi really angen mug yn chwarae. Dwi'n gen fi un Robocop. Oh, go on. O, mae dy ti y clustog gyfforddus I sydd ar ond oes? Ah, yeah. Clustog. Oh, ni just yn digywilydd. Fi just angen i'r thing popio fyny nawr, Teespring. Oh, roedd yn cael ei arno ar y stream hyn. Oh, na! Na, bydd ddim achos ti gyda'r blur thing yn y Skype. Yeah. Right, mae Rhys yn dweud... Mae yna game ar yr iPad, right, o'r enw Butter Royale. Butter Royale. Oce, mae Rhys yn dweud, o ran sain, angen rhoi y game lawr ychydig. Okidoki, bydd i'n gwneud hynna nawr. Diolch. Mr Overwatch, lan. A ti o wain funny. Way too... Right, I just wedi trio agor y siop nwy fe, ond mae'n huge pan mae'n mor huge. Okay. Oh, yes, mae'r pawni yna mor... Oh, god. Oh, beth? Quite. Merch Storm mae'n dweud, sy'n ddim yn swnio yn gywir. Mae'n merch store. Fi'n gyfod, ond dyna sy'n doniol I rywun sy'n siarad Cymraeg. Maen nhw'n darllen hwnna a meddwl, merch? Siop nhw I ddau. Okay, cool. Fi'n gyfod, sorry Owain. Fi ddim amser da I waindo ti fyny yn y bore peth cynta, fi'n gyfod. So, mynd nôl, mae Rhys yn dweud hefyd, mae fe yn hoffi'r game Butter Royale. Yeah. Mae fe'n game lle chi basically angen... Mae fel... Chi'n gwybod fel game fel Fortnite ag ati, lle chi Battle Royale, ond chi'n fel seithi menyn a fel ketchup a pethau fel na at eich gilydd, so mae fe'n fwy addas I blant. Ond peth yw, mae Rhys di rannu'r game dy fi, mae fe'n hoffi fe, ond I chwarae'r game yn iawn, mae angen fel 4 chwaraewr. Felly, os chi'n gwylio'r stream nawr, a chi gyda Butter Royale, a eisiau ymuno a wneud stream am Butter Royale, please cysylltu gyda ni. Achos fi'n keen iawn I... Oh, bara, sorry. Mae'r bara yn seithi menyn allan fel arf. Sorry. A mayo. Menyn, mayo, ketchup. Beth arall? Selsig? Oh my gosh. Ti really'n gwerthu fe I ni nawr. So, dim bod...
ond fi jyst yn rhannu ffaith bod Rhys really eisiau chwarae'r gêm yma. Gumballs? Wow. Fantastic. Trwy hwnna. Ei, diolch Kieran. Better Royale. Mae'r stream layout hyn, mae just am yr un Ffiliffest, really. Nid yn defnyddio fel y lliwiau, lliwiau Ffiliffest. Yeah. Ond ti'n gwybod beth, fi'n credu os ni'n penderfynu wneud hwn eto blwyddyn nesaf, os mae'n mynd yn dda blwyddyn yma, fi'n credu bydd yn gret achos fi'n cyffroes iawn am 5G. Os mae 5G yn dod i Caerffili, achos fel arfer mae Ffiliffest yng Nghastell Caerffili a yn amlwg mae'n castell. So mae'r walydd yna o ran signal y pethau yn drwchus iawn os ti'n sôn am fel 4G. Yeah. Neu 5G. Ond os mae fe'n a mae fe'n gweithio, byddai'n wneud stream yn fyw o Castell Caerffili yn ystod Ffiliffest yn anhygoel. So, falle bydd y opsiwn dyn ni wneud hwnna yn y dyfodol, a falle hyd yn oed cael bach o... Dwi wedi trafod gyda John Jackson o eSports Wales, a oedd e'n hapus gyda'r syniad o trefnu falle tournament eSports a cael fel finals a pethau ar llwyfan a wneud yn ystod y gwyl. So, so fi'n gobeithio gall Rhys a Cymrymni yn amlwg byddai yna hefyd i gallu cefnogi nhw a helpu gyda mewn unrhyw ffordd o ran datblygu'r tîm chwaraeon Cymrymni. Ond, os ni gallu cael nhw i sortio tîm a cael yn gystadleuol, bydd e'n gret i nhw gael rhywbeth i anelu at i chwarae mewn tournament a gwahodd coleg a eraill a pethau fel yna. Fi'n credu. Mae jyst yn lleoliad anhygoel. Mae setio fyny fel pethau mae Rhys dweud ni mewn, ffantastig, great. So ni gyda eSports Wales, ni gyda tîm eSports chwaraeon, mae Cross Keys Kings, mae Katana yn Glynebwy, mae nhw gyda tîmoedd. So hyd yn oed, os oedd modd cael fel tîmau chwaraeon yng Nghymru i ddod gyda'i gilydd, bydd hwnna'n peth amazing i gweld, achos sa'n credu mae fe wedi ar wahân i cwpl o meet-ups yng Nghaerdydd, sa'n credu mae rhywbeth ar lefel hynna wedi digwydd eto? Na. Mae yna lig Prydain o ran colegau, ond bydd e'n neis i gallu cael fel yng Nghastell Caerffili, cael o leia gwahodd nhw gyd, a wedyn cael rhyw fath o tournament chwaraeon Cymraeg, a ni'n gweithio... Be ni eisiau ffeindio dros y blwyddyn nesaf yw rhywun sy'n gallu sylwebu y gemau. So, chi methu wingo fe fel o'n i'n meddwl byddai gallu wneud, ond chi angen rhywun sy'n gyda'r pasiwn a sy'n gwybod, os ni'n chwarae dweud League of Legends, ni eisiau rhywun sy'n hyderus a sy'n gallu marfer a meddwl am sut i wneud yn union. So chi gallu just troi fyny a ddim gwybod beth yw'r fel... Dod gyda'i gilydd. Tegau a popeth, Mae Rhys wedi dweud dod gyda'i gilydd is a very different type of event. Fi'n cytuno, ond... Wel, hyd yn oed, os mae un o'r tîmau yna, a mae pawb arall ar-lein... Oh my gosh. Gwartheg. Buwch yn pig ydi e. Right, falle nawn ni gael sgwrs am hyn te, Rhys, rhywbryd arall o beth yw'r opsiwn gorau, achos os ni methu cael pobl yn ffisegol yna o ran y tîmau, os ni'n gallu ffeindio ffordd o gael internet really cryf yna, byddwn ni'n gallu gwneud ar-lein a hyd yn oed cael nhw gyda fel Skype plug-in a gallu gweld y tîmoedd i gyd. Dyw e ddim yn amhosib, a mae gyda ni ddigon o amser nawr blwyddyn cyfan
i mynd dros yr holl manylion. Ti di Ond gweld os- beth nhw'n gwneud am fel yr Formula 1 e-sports events? Na. Wel, rydyn nhw'n cael fel main streaming channel, yr un Formula 1 neu rhywbeth, yn gwneud fel commentary a fel overview o'r grid a popeth. A wedyn roedd pob gyrr gallu streamo fer ei hun. Ar y Okay. streams ei hun. Mae hwnna'n cool. Wel, ie. Mae hwnna... Bydd hwnna... ie. Bydd hwnna'n fformat eitha cool i... Dyna mae cawn. Bywch yw un, a wedyn gwartheg yw mwy nag un. Oh, right, gwartheg. Gwartheg yn mwy na un ydy. Yeah. How many yn just like mor gwahanol i'r gair gwartheg? Yeah, mae'n gwybod. Gosh, hwnna'n cwestiwn da. So yeah, nawn ni cael sgwrs am hwnna am y thing yn hwyrach ymlaen rhys ynglyn â sut i wneud hwnna. A hefyd, byddai eisiau cael John yn rhan o hwnna, achos mae fe di pwnt a fi eSports Wales nawr am y blynyddoedd diwethaf. A fi ddim yn ceisio dweud bod fi'n gwybod unrhyw beth. So, bydd gwell da fi cael sgwrs gyda pobl sy'n gwybod beth maen nhw'n wneud yn y maes yna a gadael nhw lliwio beth yw'r ffordd gorau. So, yeah. Nawn ni trefnu cyfarfod rhywbryd, ond fi'n hapus bod chi'n keen iawn i bod yn rhan o fe. A bod gobeithio bydd e'n ysgogi yr e-chwaraeon yng Nghymru hefyd. So yeah. So, tiod, mae'r gêm yma'n addas i blant ifanc iawn. Yw fel, tiod, gall unrhyw un. Mae Twitch fi fel rhyw 10 eiliad, siŵr o fod. Na, 5 eiliad tu ôl, so... Yeah. Fi'n cael, no! A wedyn, oh right, ti di colli. Oh, nice. 3 star. Nice. Oh, rwy heb di roi mewn Cymraeg. Damn it. Oh, ddim yn cyfri. Na, mae dal yn Fi'n cyfri. gwneud Just newid yr options, bydd yn ffain. Yeah. So, ti jyst yn dangos i bobl bod yr opsiynau i switcho rhwng y ddoi i gweld beth mae geiriau'n meddwl yn Gymraeg. So, mae'n ffain. Dwi wedi gwneud level 6. Mae gen i -1 ar un hyn. Nice. Oh, mae gen i achievement. First hurdle. Yay. Nice, da iawn. So, y peth arall sydd angen digwydd. So, mae cyfieithu gêm yn un rhan o'r puzzle, ond y peth arall yw i cael Steam i ddod i adnabod bod i roi e fel option. Yeah. Achos fi'n gwybod, achos fi wedi cyfieithu 2 gêm ar y Steam Store, ond dal, does na ddim fel option i chwilio am gemau yn Gymraeg. So, fi'n credu mae fwy o sgyrsiau nôl ac ymlaen gyda cyhoeddwyr neu Steam Store i gwella hynny. Oh, mae'n... Ydy hyn fel bonus level neu rhywbeth? Sa'n siŵr. Os mae'n gwahanol iawn. Rhaid i symud. Oh, mae controller fi wedi troi ban. No! Why? Oh, hwnna'n anffodus. Bydd e'n gret nawr os byddwn ni'n gallu just defnyddio controller fi'n virtually i gallu cymryd dros y gêm. Oh, god. Ie, rwy'n fi'n meddwl am hyn, pryd ti'n mynd i chwarae y gemau, sut bydd ni gallu dangos e. Ti eisiau trio gwneud fel screen share a Discord neu rhywbeth, wedyn bydd fi'n gallu trio capture o hynna. Be ti'n meddwl nawr? Ar pa gemau ti'n mynd i chwarae? Ar ochr y ti o?
Wel, fi'n hapus, os ti eisiau chwarae nhw, a wedyn fi'n gwybod bydd rhaid i fi chwarae peidiwch cnocio dwywaith, achos dim ond fi sydd gyda hwnna, ond fi'n credu, a falle fi'n hapus i wneud Pokemon coch, achos mae dy fi hwnna, ond os o ti eisiau, gallwn ni, tiod, fi'n gwybod mae dy fi'r set-up yna, gallai wneud hwnna, ond bydd bach o break anyway am bwyd cyn, ond os ti eisiau mynd am 11 mewn i Destructivator 2, ochr ti, a wedyn na i wneud Pokemon coch ochr fi, 2 tan 4, a wedyn ti'n wneud enaid coll, 4 dan 6, a wedyn na i wneud peidiwch cnocio dwywaith. Ydy hwnna'n swnio yn oce? Ie, sut wyt ti eisiau... Like, os ni angen goffin y stream a ail dechrau stream, falle bydd hwnna'n gallu bod yn bit annoying. So, wyt ti eisiau trio fel rhannu eich screen ti efo fi ar Discord neu rhywbeth? Ie, oce. A wedyn bydd fi gallu trio capture hwnna efo OBS. Ie, bydd e gyd lawr i faint mor dda... Like... oce, na mi trio fe. Os ti eisiau yn amlwg peidiwch capture hwn right nawr, ond os fi'n trio fe nawr, Come on, bwyda! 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 Yeah! Oh god. Oes rhaid i fi wneud fel galwad i ti i fe gweithio? I wneud... Ie, bydd ni just gallu mynd mewn i'r un peth ar y Discord channel, y locked voice channel. Ond bydd ni gallu mynd i'r hun, so ni ddim yn clywed i'r hun ar yr... Oce, mae trio hwnna then. So yn mynd mewn un chwarae. A wedyn... Na i dangos ti beth fi'n gweld? Os ti'n gwasgu gweld mae'n dweud voice connected y mae fideo a wedyn screen. Ie. Ti'n lli ystod ti fe nawr? Join the stream. Ie, rwy'n gallu gweld e. Ar remefel bydd ti angen... o pryd ti'n cael game ar agor. Neu... Unmute o'r stream hwnna. Unmute fe? Ie. Oce, ie. O! Ie. No, dim Discord, sorry. Oh. Y stream ti'n gwylio ar... Oh, ie, sorry, ie. Oh, na, oce, ie, mae'n unmuted nawr. Y stream ti'n gwylio... O, rwy'n gallu clywed e! Sweet. Oh, ie, sorry, ie. Oh, na, oce, cool. Right, hwnna'n gweithio, neis. Right, ni gallu defnyddio hwnna te am... Ond fi'n gallu clywed double, ond hwnna achos ti heb unmuteo, o ti ddim di muteo o'r ochr ti. O, ma'n ffain. Nice. Right, mae'n mynd i just disconnect o hwnna. Right, hwnna'n good. Bydd hwnna'n solvo'r problem hwnna. Okay, so ni ddim angen kind of stop, start. Okay, fine. Mae Kieran yn dweud fydde... Achos fi di rannu hwnna, mae flicro ar thing fi. So os fi'n rhoi stop streaming am nawr, achos dim rhaid i fi ni wneud hwnna, bydd hwnna'n gwell o fe. Right, mae Kieran yn dweud fyddai hoffi gweld fath o speedrun event mewn Cymraeg. Nice. Wel, gyda'r syniad, un o'r pethau, mae... Falle, neu trafod, mae cwpl o chweched dosbarth o Cymrewni wedi cysylltu ar ôl gweld yr thing ar newyddion ddoe, ynglyn â falle, os ni'n neud cyfieithiadau o fel retro games neu rhywbeth, gallwn ni cynnwys nhw yn y ddigwyddiad. A mae'n ffordd da o ddangos beth sy'n cael ei wneud. So, fi'n hoffi'r syniad yna, Kieran. Oes na... damn. Ti ddim yn gallu clywed fi nawr, wyt ti? Just voice ti. Just a Skype of it, yeah. No, fine. Na I mutio... Okay. No, it's not good.
saith. Pa fath o... Pa game I bydd yn dda I speedrun o te mewn Cymraeg? Yeah, I'm quite sure that. Yeah, fi'n gwybod ma pobl yn neud speedruns o bob fath o game, ond Yeah. fi wedi gweld lot o platformers retro yn cael eu speedrun o fel y Marios a Castlevanias a mae lot yn nhw'r yeah, ond I suppose fi ddim yn siŵr, fi ddim wedi edrych ar Twitch o ran pa gemau yw mwyaf poblogaidd. Beth ti'n meddwl, Kieran? Mae loads o'r Mario games yn cael... Oes. Canol o speedruns. So mae pobl sy'n gwneud Mario speedruns yn absolutely insane sydd yn Ydi. gallu gwneud hwnna. Ydi. It's like angen bounsio ar like a correct moment. Ydi. O, fi di bod mewn cyswllt, cofio oedd... Wel, per neu 5 mlynedd yn ôl pan dechreuon ni y sianel, o'n ni fel, oh my gosh, cofio ni'n gwylio fideos Emrys? Yeah. Wel, mae Emrys na, fi di bod yn trio perswadio fe, dweud, right, dewch chi ymuno gyda ni a wneud fideos a wneud streams a ni gallu tiod, achos mae fe'n hoffi Tetris a bydd yn ffynnu cael fe yn erbyn Stephen, achos mae Stephen yn credu bod e'n meistr ar Tetris. Anyway, ar ôl gwylio cyfres fe o... Bydde Maes am y car? Bydde wedi bod yn gret. Yeah, gret I gael yn rhan o fe a gallu creu mwy o bethau, right? So, ges I neges ganddo fe dydd... Wel, na, ddoe, yn dweud bod gyda fe ffiber llawn. A, tiod, mae fe wedi gael... Mae PC ddad fe anyway, ond nawr mae gyda fe'r ffiber, byddai'n gallu wneud streams. So yeah, bydd hwnna'n eitha ffynnu, ond mae fe wedi setio fyny lacquer. Cofio nes ti wneud lacquer ar yr holl Mac Minis yna o? Yeah. Mae fe wedi wneud hwnna ar ei PC a mae'n defnyddio PC fel designated fel emulation machine ar gyfer gemau retro. So gyda hwnna, fi'n credu mae modd chwarae Ar-Lein multiplayer pethau. So mae hwnna'n rhywbeth eitha diddorol I gwylio. Ond I ddweud y gwir, mae dy fi y Sega Mega Drive Classics ar PS4. Fi ddim di cyffwrdd a byddwn ni hoffi wneud y trio gynta. Ti'n mynd yn grac iawn gyda'r gwartheg yma, Sorry, oen? mae'r caw... Yeah. Just cofio nawr, mae yna plant falle yn gwylio heddiw, a hyd at 6 o'r gloch. Fi ddim yn regi, fi fi'n just gwneud... O, mae yna'n ffain, o da iawn, ni beth yn, really. Synnau. Yeah. Synnau, grrrr, grac. Mae'n digon teg I fod yn grac. Na. O. Right, I rhaid I ti esbonio I fi nawr, Owain. Mae'n dweud Kieran streams redeemed hydrate cant, right? Yeah. Beth ydy hwnna'n meddwl? Wel, ar Twitch, right, ti'n cael peth o enw channel points. Okay. Ac ti'n ennill channel points just gan gwylio. So ti'n cael fel like a cant like awr neu rhywbeth fel yna. Sa'n cofio. Okay. Cael. Well, Twitch yn just rhoi nhw i'r gwylwyr, a wedyn gallu cael fel like nhw gallu redeem o pethau efo'r channel points. So un nhw gallu fel gwario 100 channel points I anfon y hydrate message hwnna. Right, okay. So mae'n just like, hydrate! A fed dŵr, okay, dŵr. Okay. Yum. Oh my... te oer. Mae hwnna'n ofnadwy. Oh my god. Lots, mae gen I highlight my message. Unlock a random sub emote, so os ti ddim yn subscriber, ti gallu gwario channel points I unlock o'r un o'r emotes am fel awr neu rhywbeth. Send a message in sub-only mode. Choose an emote to unlock, shout out. Emote only chat am fel couple o munud, so mae pobl ddim yn gallu anfon emotes yn y chat. Yeah. Modify a single emote hefyd sy'n gadael ti... Da iawn Rhys, 100 point. Da. Dyma ni. Highlight my message, hydrate.
Da iawn. Ie, Right, Yn anffodus, does dim fel, does dim, like, alerts am fe ar y foment. okay. Wel, nawn ni edrych ar pryd mae pethau'n dod allan, nawn ni diweddaru fe. Gwastraff coins, biwsh. Great. Mae Kieran wedi dweud, mae'n y llawer o gemau speedrun wahanol, dim yn haws i narw lawr. Ie, mae'n wir. Basically, pa bynnag gêm chi'n hoffi, chi siŵr o fod i ffeindio rhywle rhywun sy'n neud speedrun o'r gêm yna. Ond fi'n credu mae rhywbeth eitha neis i gwylio yn bersonol, ti o'r y platformers, achos y skill sydd angen. Ie. So i fi mae'r NES, SNES platformers, fi'n obsessed gyda Donkey Kong Country, so byddwn ni yn gwylio hwnna yr ail un, fi ddim wedi gorffen y gêm yna, so mae hwnna'n rhywbeth hoffwn i fynd nôl i, achos fi jyst yn caru'r cerddoriaeth, y soundtrack ar hwnna. Mae fel, mae'n anodd, ond achos mae'r cerddoriaeth mor neis i rando ar, gallai treulio oriau yna fe. So mae Josh Menter, Blaen y Gwen, Torfaen Mynwy wedi dweud siwmai byddai popio mewn ag allan heddiw, ond pob look gyda'r stream heddiw. Cool. Diolch, Josh. Diolch, Josh. Mae Josh yn chwaraeo'r Warzone, Brood. Mae'n credu mae wedi cymryd dros bywyd yn yn ystod y cyfnod lockdown yma. Felly, mae fe'n hoff o gemau fel yna. Naeth Jacob a Owain wneud fideo hwnna o'r blaen. Felly, mae Kieran yn dweud mae'n hoffi y rai gyda llawer o glitches. Wel, mae hwnna'n wir. Mae gemau fel yna gyda fel tricks. Yay! A ffyrdd o gallu skipio lefelau a fi'n hoffi'r rai lle nhw ddim wedi darganfod tan fel 20 mlynedd ar ôl. Achos, fi'n teimlo mae rai Mario dda fi'n gwybod pob un a pa twneli skipio i'r byd olaf. Mae nhw'n amlwg erbyn hyn. Pa lefel ni ar nawr o? 8. Oh. Mae'r tarw yna really ddim yn hoffi ti. Really far! No! Oh. Mae'n hoffi'r, like, a stale, a calf. A fi. Yn y game hyn, mae'n really nice. Yeah. Mae'n hawdd i'r llygaid. No. Fi'n hoffi faint mor crwn mae'r gwartheg. Restart. Mae nhw'n edrych yn swmpus. Rhys, fi jyst yn meddwl o'r thing OCD na a cywirdeb a bod yn dda. Fi'n credu mae Rhys di cytuno i wneud fel playtesting ar gyfer y gêm dwi'n cyfieithu ar hyn o bryd. So mewn tua mis fi'n falch achos fi'n gwybod mae'n perffaith. Os mae fe gyda OCD, mae'n perffaith achos bydd e yn mor blunt a fi eisiau fe bod i ddweud, mae hwnna, dyle hwnna bod fel hwnna, a diolch beth. So, fi'n edrych ymlaen. Beth yw bwrpas y gêm? Ti just angen wranglo y buwch. Right. Beth oedd plural buwch eto? Gwartheg. Gwartheg. Wranglo'r gwartheg i'r hei peth yma. Ond ti angen fel fwyd o'r... O na, di yn stop na. No! Beth sy'n digwydd? Os mae hwnna wedi rhywun o'r amser fi. Rwy'n glitch o'n cymryd 3 eiliad i ffwrdd. O na. Annoying.
Oh dear. Ia, ti angen fel wranglo nhw. Ac mewn y amser gyflym yma. Mae'n eitha hwyl. Mae'n quite like chill, ond mae'r later levels yn dod yn really galed. Yeah. Wel, rwy'n dweud mae'n really chill a rwy'n fel sgrechian at y game. Yeah, wel, ti'n gystadleuol iawn yn dwyt ti o? Yeah, rwy'n gwneud hynna fel pob game. Yeah. Right. Oh, symud yn neis, please. Ie, ond os rwy'n ti ddim yn clywed pryd rwy'n fi'n siarad ar y dechrau, rwy'n fi'n actually gweld y game hyn mewn EGX. Yeah. EGX llynedd, o'n i wedi cwrdd ar datblygwyr a cynnig cyfieithu y gêm, a o'n nhw'n hapus o'n nhw o Gymru ac yn keen iawn, felly, yeah. Right. Beth am te, i ni swapio draw at Destructivator 2, ond ni just wedi pasio 11. Nice. So, byddwn ni yn dweud, mae Move yn gêm lot o hwyl. Mae'n lliwgar, lot o hwyl, a diolch yn fawr. Mae'r datblygwyr yn o... Maen nhw'n basement ID fan hyn, ydyn nhw? Ydy. Cyn... Right, edrych ar hwn, right? Yr opsiynau y cwpanau sydd dy fi. Right, yn chwarae, yr un newydd ni wedi cael, okay? Hwna'r opsiwn gynta. Neu, like brawd fi just pasio fi hwn. Edrych ar hwn. Blast from the past. Ti'n gallu gweld hwnna? Beth ti'n dweud? Gwersyll Llangrannog. A mae fel gyda cartoon strip o fel ceffyl yn cwmpo drosodd ar y llethrau sgio. Oh, wow. A mae oedd hwnna just ar hap. Fi methu credu hwnna. Ond fi ddim yn disgo fe. Mae fe wedi rhoi bach o tea cake just er mwyn cadw fynd yn ystod y marathon stream yma. Nice. Felly, yeah. So, cool. So, newn ni swapio nawr. Ni 5 munud ar ôl I, ond dim ots. So, na I just yn gyflym rhoi recap yn y chat o ran pryd mae popeth yn mynd allan o hyn ymlaen. So, 11... O, ble fi di rhoi? Fi di cyfro fe gyda'r tea cake. Cacen. Okay. So, Activator 2. 2 tan 4. Pokemon coch. A wedyn, nawn ni cael... Break bach. Periton. No, actually, Periton 6. Wneud coll. A wedyn, I reina chi sy'n dros 18 wedyn, bydd na, bydd ni'n chwarae game peidio. Actually, fi ddim yn siŵr beth yw'r rating Wneud coll bach yn hun, ond fi'n gwybod mae peidiwch nocio, achos mae fi game ar swydd, bydd hwnna gyda rhoi'r wedyn, o 7 o'r gloch ymlaen. Right, mae Rhys dal yn gwythio Butter Royale. Fi ddim yn credu mae'n mynd I gadael hwnna mynd tan bod ni'n neud fideo yna fe. Felly, fi'n gwybod cysondeb a just ailadrodd. Chi siŵr o ennill yn y diwedd. Ond, right, os ti'n ffeindio 2 person arall sy'n fodlon chwarae, os ti'n gallu perswadio Owain I gael y gêm, right, Butter Royale, byddai'n hapus I chwarae fe, a ti angen ffeindio 1 person arall, okay? A wedyn byddwn ni'n neud e. Deal. Ond tan bod ni'n ffeindio 4 person, so ni'n mynd I chwarae fe. Sorry, Rhys. So, Owain, yeah.
Go get it. Ydy hyn ar Steam neu? Fi ddim yn credu. Fi'n credu mae fe ar... Wel, o fi wedi chwarae fe ar iPad, ond falle bod e ar Google Store hefyd. Fi ddim yn siŵr. O, Hannah yn hapus i chwarae hefyd. Oh, no. OK, so byddwn ni ddim yn chwarae fe heddiw yn ystod y marathon, ond nawn ni bendant... Os ni'n gallu trefnu amser lle ni gyd yn gallu wneud, nawn ni wneud e. Dim esgus. Owain, bydde ti'n hapus i wneud e? Ie. Ie, bydd fi'n hwyl. Os fi'n gallu ffeindio fe. Fi'n teimlo ni cael ei gorfodi tipyn bach, ond... Fi'n ffeindio fe. Ydy hyn just ar platform... Os mae just ar Apple Store, ni mewn trouble. What? Ydy hyn just ar Apple Store? Butterell PC? Butterell... Mighty Bay releases Battle Royale Food Fight multiplayer game for Apple Arcade. Ydy hyn just ar Apple? You can play it across iPhone, iPad, Apple TV and Mac. Come on. Sad, does gen I dim o nhw. Wel, mae gen i... Actually, mae gen i iPod Touch. Like, ydy hyn iPod Touch? Ti'n gallu chwarae ar iPod Touch? Oh god, probably na. Mae'n Na. mor hen. Mae'n lan yn y staff gwely fi, rwy'n meddwl. Bydd hwnna'n ridiculous os bydde ti'n It's like this gallu. big. Na, paid wneud e, paid wneud e. Apple Arcade, Fi gallu trio chwarae hwnna fel... Fi fe probably redig e, a like 5 FPS neu rhywbeth. Yeah. Well, sorry. Right, nawn ni trafod Battle Royale rhywun. Fi'n gwybod chi'n... Chi just yn obsessed â fe ar hyn o bryd. A mae fe'n game dda, ond consolau retro. Yeah, OK, yeah. Fi'n hapus i chwarae y consolau retro. Bydd hwnna'n good.